Паянтан Шупашкарти Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнче ӑшӑ шыв чарнӑ. Кӑна Мичман урамӗнче вырнаҫнӑ котельнӑйӗнче юсав ӗҫӗсем пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ку тӗп хулари чи пысӑк та хӑватлӑ котельнӑйсенчен пӗри. 38 ҫул вӑл Шупашкар кӳлемӗшӗнчен пуҫласа университет урамне ҫитиччен вырнаҫнӑ ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерет. Утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен кӑмакана, насоса, вентилятора тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗрӗслесе юсама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Мичман Павлов, университет, Афанасьев, Ахазов, Красин, Константин Иванов тата Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи ытти урамра ӑшӑ шыв пулмӗ.